See raamat on tehtud sellepärast, et eelkõige panna värvikas punkt oma senisele elule ja alustada uut elu täiesti valgelt paperilt. Kuna isegi nüüd tagantjärgi mõeldes ja seda raamatut kirjutades, siis saan öelda, et on olnud hästi põnev elu, mis on käinud nii üles kui alamäge, mis on väga sarnane meie kõigi inimeste eludega, lihtsalt ma olen alati olnud suurte prožektorite valguses ja ma arvan, et seda raamatut lugedes leiab nii mõnigi väga palju sarnasusi minuga. Ja. See raamat ongi tegelikult kõigest, et alustame lapsepõlvest, kogu meie pere siis pühendus spordile ja me alustasime mitte kõiget kergematest oludest, siis juba siis, kui meil tulid esimesed toetajad, kuidas juba hakkas elu, juba üritasime olla tipud ja professionaalid, kuigi veel oli väris pikkasid samme astuda, siis sellised hästi minu lemmiklause, et see, mis meid ei tappa, teeb tugevaks, seda tuleb ka mitmest loost välja, et kas või see ranglujuhtum, siis kehva tooajad, kas haiguse tõttu, siis ei õnnestunud kõik nii nagu plaanisime. Ja loomulikult on siin selles raamatus ka armastusest, et ma ei ole oma elus kunagi avanud oma elu nii nagu selles raamatus, et tavaliselt kui kirjutatakse raamatut ise endas, siis ikka tehakse, püütakse seda paremaks teha, siis see raamat on täiesti aus raamat. Et mõnel hetkel, kui ma nüüd tagasi loen seda raamatut, siis on lausa piinlik, et ma olen olnud niivõrd egoistlik ja ma olen üle sõitnud nii oma pereliikmetest kui õest, et selle raamatuga püüangi andeks paluda siis oma mitte kõige meeldivamaid maneere ja käitumist ja ma annan kandeks neile kõigile, kes on meile liiga teinud sellel pikal üle 20 aasta kestval teel. Kui ma oma karjääri selle suve akul lugesin lõppenuks, siis ma ütlesin, et ma olen üks väga õnnelik inimene ja see ongi niimoodi. Ja see õnn peitubki selles raamatus, kus on kõik retseptid ära välja toodud. Mis peab tegema selleks, et olla õnnelik? Teie elus peabki olema õnnestumisi ja ebaõnnestumisi, et aru saada, kui õnnelikult te tegelikult olete.